ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านได้มีสันติสุข Awˬ lawn peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha geh biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon nawˬ hui hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. ปีนี้สำหรับภาคที่ 18 เป็นการประชุมครั้งที่ 51 Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw awˬ lawn k'o, bon pawehˇ lonˉ 51 pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. หัวข้อจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 16 Hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ hk'aw lonˉ teh-a ve Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 16 awˬ hk'aw ve tawˇ tcuhˆ hk'aw teh-a ve yoˬ. จงฉวยโอกาสไว้ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นการอันชั่วร้าย Hk'e k'o, ka naˉ ehˉ 16 hk'awꞈ awˬ hk'aw hk'aw hk'e k'oˆ leh k'o, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเกือบไม่ได้มีโอกาสได้ฉวยโอกาส Ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi chaw meuˇ-a ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยผมอยู่ที่อำเภอฝาง Mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ อำเภอฝาง awˬ hk'aw chehˇ-a ve le. ไปเปิดอาคารหรือโดมอย่างนี้ โรงเรียนสร้างโดมใหม่ แล้วก็มีการนมัสการพระเจ้า Hk'e k'o, ngaˬ nuˇ awˬ ti k'ai leh, yehˬ lonˉ chi hk'e le ve le, yehˬ lonˉ G'uiˬsha ca chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. เมื่อนมัสการมอบถวายเสร็จเรียบร้อย Bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ผมก็เดินไปที่ห้างโลตัส ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนรังสีวิทยา Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ oˇ liꞈ hiˉ yehˬ Lanˍsiˍ k'oˆ ve teˇ paˉ hpawˇ awˬ lawn k'o, Lotus cawˬ le, oˇ teˇ hk'aˇ juˇ k'ai ve yoˬ. ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมง Oˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve 1 naˍ riˍ hk'e htaˇ le. อีกสักครู่หนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมเองกำลังจะเป็นลม Hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw chi ngaˬ awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ-ehˍ k'ai laˇ ve yoˬ. เหมือนกับว่าสมองนี่มึนหมดเลย มึน Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw chi ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ, ngaˬ ve oˉ k'oˍ chi awˬ vawˇ jaˇ le. พอเหลือบไปเห็นลูกค้าในโลตัสวิ่งออกทั้งหมดเลย วิ่งหนีออกไปข้างนอกห้างหมดเลย Hk'e k'o, hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi ngaˬ oˇ Lotus awˬ hk'aw chehˇ ve chaw g'uiˇ tawˆ-e laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. ตอนนั้นผมไปกับปลัดสำนักเลขาธิการกับศาสนาจารย์ อาจารย์ตินนะครับ ประธานภาคที่ 21 เราไปกันสามคน Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi ngaˬ ปลัดสภาคริสตจักร ve leh saˍ laꞈ Martin le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ teˇ geh k'ai-a ve yoˬ. ตอนแรกแปลกใจว่าคนทั้งห้างโลตัสเขาวิ่งออกทั้งหมดเลย โดยไม่ได้นัดหมายกัน Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw anˇ ve cawˬ a ma te leh, chaw chi ma ma ve meh Lotus awˬ hk'aw g'uiˇ tawˆ-e ve maˇ tiˍ daꞈ daꞈ-e te leh le. แล้วหลอดไฟที่แขวนก็มันสั่นไปหมดทั้งห้าง Hk'e k'o, ngaˬ hui chi hk'e ve aˬ miˍ hpeh chiˇ-a ve teˇ g'uiˬ aˬ miˍ teˇ g'uiˬ chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ te-a laˇ ve yoˬ. ปรากฏว่าวันนี้แผ่นดินไหว Oˇ teˇ hkui jawˬ la ve le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hiˆ ve law. ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่า Hk'e k'o, miˬguiˬ hiˆ ve chi k'awꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ le k'oˆ k'o maˇ mvuhˇ le. วันนี้เวลาบ่ายโมง 20 นาที Hk'e k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve 1 naˍ riˍ 20 miˬ niꞈ hk'e htaˇ, แผ่นดินไหวอยู่ประมาณ 5 ถึง 10 นาที Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hiˆ ve chi 5 miˬ niꞈ te leh 10 miˬ niꞈ hk'e hiˆ ve yoˬ. เมื่อวิ่งออกไปนอกห้างแล้วเห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่ง Hk'e k'o, ngaˬ g'uiˇ tawˆ-e leh oˇ awˬ jaˇ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ cehˬ mawˬ ve yoˬ. มันมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่ง Hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw hk'e mawˬ leh k'oˆ k'o, aˬ miˍ cehˬ le, aˬ miˍ daˆ cehˬ teˇ cehˬ-a. หนุ่มสาวคู่นี้ก็ไปกอด Hk'e k'o, oˇ ve chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ oˇ nyi g'aˇ chi aˬ miˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ kuˉ tiˍ-a ve ceˇ. ผมเองก็ตกใจจะเข้าไปกอดเสาไฟฟ้าด้วย Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ leh oˇ ve yawˇ hui geh teˇ geh ca k'awꞈ kuˉ-e cawˇ naˍ dawˇ ve le. แต่มันเต็มหมดแล้ว ผมกอดไม่ได้ Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ biˇ-oˬ ve pa taw leh ngaˬ ca k'awꞈ kuˉ-e maˇ g'a-oˬ. ปรากฏว่าที่กรุงเทพมหานครมีตึกหลังใหญ่ซึ่งกำลังก่อสร้างพังทลายลงมา Hk'e k'o, ngaˬ hui hkaoˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haiˉ kuˉ hteˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ le, teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve paˆ ce la ve. ตึกหลังนี้งบประมาณก่อสร้าง 2,100 ล้านบาท Hk'e k'o, yehˬ lonˉ chi teˇ yehˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aw hk'e ma ma hpfuhˇ ve le, te chehˇ ve k'oˆ k'o, 2100 laˬ hpfuhˇ ve. เงิน 2,100 ล้านบาท 10 นาที พังทลายหมด Hk'e k'o, hpu 2100 laˬ ve yehˬ hpfuhˇ chi teˇ maˬ chi teˇ hkui teˇ mehˆ teˇ miˬ awˇ ngaˇ miˬ niꞈ ceh paˆ baˬ peuˬ ve le. ที่ประเทศพม่าเองก็ดูในเฟซ ดูทางออนไลน์ มี ซากปรักหักพังจำนวนมาก Hk'e k'o ngaˬ hui Facebook hk'oˆ nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve yehˬ paˆ ve maˇ jaˇ. มีลูกของผู้รับใช้ก่อนเข้าห้องประชุม ท่านบอกว่าลูกเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ตึกหกชั้นไม่ได้ ต้องกลับบ้านแล้ว Hk'e k'o ngaˬ hui ve bon kawˇ le, Htaiˇ liˇ ve bon kawˇ hpu aꞈ shaˉ paˍ k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ yaˇ Ceˇ mehˍ awˬ chehˇ a ve yehˬ hk'awꞈ htaiꞈ ve chehˇ a ve loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ, loꞈ e maˇ haˉ-oˬ kawˆ ve le. ทราบว่าที่นี่แผ่นดินไหวก็มาเยี่ยมเหมือนกัน Hk'e k'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh kaꞈ ca guiˇ la ve hehˉ le, miˬ hiˆ ve chi teˇ pawˆ. ถ้าหากว่าแผ่นดินไหวในวันนี้ แล้วแผ่นดินมันเปิดออก แล้วเราทุกคนตกลงไปที่นั่น Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hiˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi hk'oˆ baˆ paˆ laˇ leh awˬ kaˬ lehˬ ngaˬ hui ce loꞈ e law k'o, เราคงไม่มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าร่วมกันในคืนนี้ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw meuˇ a ve chaw yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh loꞈ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ. เพราะฉะนั้นในพระวจนะของพระเจ้าในคืนนี้บอกว่าจงฉวยโอกาสไว้ Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve chaw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, เพราะว่าทุกวันนี้เป็นวันชั่วร้าย Hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. พระวจนะตอนนี้ท่านอาจารย์เปาโลได้สอนเอาไว้ Hk'e k'o Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw a shu bvuhꞈ a lo k'o, a ca Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve, ให้ผู้ที่เชื่อเนี่ยได้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw chi shaˍ tiꞈ cawˬ leh a shaˍ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. โดยอาจารย์เปาโลเน้นว่าให้เราเนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ Hk'e k'o hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon. อย่าปล่อยเวลา Hk'e k'o awˬ yanˇ aˬ hk'e le maˇ g'a shuˉ baˬ tuˬ awˬ pon. ถ้าปล่อยเวลาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาอีก Hk'e k'o ngaˬ aˬ hk'e le baˬ law k'o, awˬ yanˇ g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ chaw haˍ ve yoˬ. จงฉวยโอกาสหมายความว่ายังไง Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ. แปลว่าไถ่เวลา Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ yanˇ hiˉ yuˬ ve le. หรือใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด Hk'e k'o awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yehˇ leh awˬ bon maˇ chaweh tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te ve. อาจารย์เปาโลบอกว่าให้ใช้ทุกเวลาทำดี Hk'e k'o a ca Pawˇluꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve chaw awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ awˬ pon. ทำดีไม่ใช่ตามใจของเรา แต่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Hk'e k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a loˍ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ. ฉวยโอกาสหมายความว่ายังไง Vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. คำว่าฉวย ฉวยโอกาสเนี่ยมันเป็นภาษากรีก Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ hk'awꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o vuiˬ hk'awꞈ ve ceh te a leh le. Hk'e maˇ heˆ k'o hiˉ yuˬ ve, แปลว่า ซื้อ ซื้อกลับคืนมา oˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve chaw vuiˬ hk'awꞈ veu laˇ ve le. มันมีคำอยู่สองคำ คำว่าฉวยโอกาส ซื้อกลับคืนมา Hk'e k'o vuiˬ hk'awꞈ leh beh yuˬ k'awꞈ la ve, oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ Laˇ huˍ k'aw cawˬ hk'a biˇ maˇ cawˬ leh. คำแรกคำว่าฉวย คำที่สองเป็นคำว่าโอกาส Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ หมายถึงเวลาหนึ่งเวลาใดก็ได้ Hk'e k'o hk'awꞈ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ le. เมื่อเราเอาสองคำนี้มารวมกันก็หมายความว่า Ngaˬ hui chi nyiˇ maˬ pawˇ daꞈ a law k'o, การซื้อเวลากลับคืนมา Hk'e k'o awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. ผมไปเดินในห้างโลตัส Yaꞈ nyi ngaˬ Lotus hk'aw yaꞈ k'aw ca juˇ e ve le. ผมไม่มีโอกาสที่จะซื้อเวลากลับมาเลย Ngaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. ฉวยโอกาสเป็นอาการที่เร่งรีบ เร่งร้อน รีบๆ Hk'e k'o oˇ ve ngaˬ hui vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw, veh yuˬ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve le. เป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง Hk'e k'o awˬ yanˇ kaꞈ ngehˇ chaweh g'a yehˇ ve yoˬ. ในคนกรีกนะครับ คนกรีกเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงว่าเป็นการซื้อสินค้า Heˍlaˍsaˆ awˬ hk'aw tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui mawˇ vuiˬ daꞈ ve. ในช่วงเวลาที่เขาจะลดเป็นราคาเป็นนาทีทองอ่ะ Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˇ vuiˬ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le, ve awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw veh vuiˬ daꞈ ve hk'e le le. ซึ่งมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. อาจารย์เปาโลบอกว่า คำคำนี้มันหมายความถึงด้านฝ่ายจิตวิญญาณ Hk'e k'o chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ ซึ่งคริสเตียนจะต้องใช้โอกาสนี้ซื้อหรือหาเวลานี้มาเป็นของตนเอง Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ te leh vuiˬ hk'awꞈ g'a tuˬ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์หลายฉบับนี่มีคำแปล บางฉบับก็แปลว่า redeem the time Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu laiˉ taw bvuhꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ veh yuˬ ve le, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve. หรือว่า make the most of time แปลว่าไถ่ถอนเวลาคืนมา Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve le. เพราะว่าทุกวันนี้ A ma te leh le, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ทุกวันนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์เปาโลพูด Hk'e k'o awˬ yanˇ oˇ ve chi a ca Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. ก็ประมาณตั้ง 2,000 ปีมาแล้ว Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi 2000 hk'awꞈ poˬ laˬ-oˬ. แต่ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์นั้นมันจะหมดไป Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ lawn chi awˬ mehˉ k'ai awˬ ve maˇ heˆ awˬ. การที่ชั่วไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยอาจารย์เปาโลเท่านั้น แต่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ด้วย Haiˬ ve k'oˆ ve chaw a cawˬ Pawˇluꞈ ve awˬ co-e ceh cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ ve awˬ co-e kaꞈ การที่ชั่วเนี่ยหมายความว่ามันมีอันตรายมาแล้วล่ะ Hk'e k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui paˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. การที่ชั่วหมายความว่าความยากลำบากมาแล้ว Hk'e k'o, haiˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve ngaˬ hui paˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. ความชั่วร้ายมาแล้ว Hk'e k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui paˇ neˇ la-oˬ ve yoˬ. อาจารย์เปาโลบอกว่าอันนี้มันเป็นการเวลาของซาตาน Hk'e k'o, chi ve chaw a ma awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ มันเป็นเวลาแห่งความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ-e ve กำลังระบาดไปทั่วสังคมประเทศไทย Hk'e k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ biˇ jaˇ-oˬ. และระบาดไปทั่วโลก Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la-oˬ. เป็นความผิดเรื่องของเพศ Hk'e k'o, a ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, ngaˬ hui haˉ chaw haˉ paˆ awˬ lawn. เป็นการไหว้รูปเคารพ Hk'e k'o, ngaˬ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve. เป็นการไม่ให้เกียรติกับพระเจ้า G'uiˬsha maˇ yawˆ yaˍ ve. ผมอยากจะมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง Ngaˬ ตัวอย่าง teˇ maˬ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. ตัวอย่างนี้มีหลานชายกับคุณปู่ Hk'e k'o, chi ตัวอย่าง le, awˬ puˍ leh awˬ hawehˍ. ในสมัยนั้นคุณปู่ก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ puˍ chi awˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve peuˬ laˬ hk'e le teˇ nyi le le hk'e te te chehˇ ve yoˬ. คุณปู่ก็คุยกับหลานว่า Hk'e k'o, awˬ puˍ chi awˬ hawehˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. ในสมัยคุณปู่เมื่อหลายปีมาแล้ว Hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw laiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยี Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui เทคโนโลยี k'oˆ ve maˇ cawˬ. ไม่มีโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์ chi hk'e ve maˇ cawˬ le. ไม่มีเครื่องบินพาณิชย์ Hk'e k'o, ngaˬ hui caꞈ poˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Chaw ciˇ tuˬ. ไม่มีอินเทอร์เน็ต Hk'e k'o, ngaˬ hui internet chi beuꞈ hk'e maˇ cawˬ hk'e le maˇ cawˬ sheˍ. ไม่มีโรงหนัง Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ha nyi kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. ไม่มีโทรทัศน์ Ngaˬ hui TV nyi tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. ไม่มีเครื่องปรับอากาศ Hk'e k'o, ngaˬ hui air สบายสบาย chehˇ tuˬ gawˬ-e ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. ไม่มีรถหรูขับ Hk'e k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. คุณปู่ก็ได้ตอบหลานว่า Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ puˍ chi awˬ hawehˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. สมัยคุณปู่เนี่ยเราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างคนรุ่นของหลานหรอก Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ lehˬ nawˬ hui teˇ co-e hk'e le a shaꞈ maˇ g'a teꞈ chehˇ. ที่เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ Teˇ nyi le le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ก็คือไม่มีการนมัสการพระเจ้า G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ. ไม่มีน้ำใจต่อกัน Hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai lawˬ. ไม่มีการให้เกียรติกัน Ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ ve kaꞈ yawˇ k'ai lawˬ. ไม่มีมารยาท Hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ lawˬ le. ไม่รู้จักอับอาย Hk'e k'o, yaꞈ tawˇ ve kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve. ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน Hk'e k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. คนรุ่นปู่ที่เกิดระหว่างปี 2490 ถึง 2510 นั้นช่างโชคดีเหลือเกิน Hk'e k'o, ngaˬ paw ve 2496 hk'awꞈ hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hawehˍ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. เพราะการใช้ชีวิตของพวกเราคือของจริงที่พิสูจน์ได้ Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. สมัยคุณปู่นั้น เราขี่จักรยานกันโดยไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกก็ได้ Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi ngaˬ shu kuˇ ciˇ ve หมวกกันน็อก keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. หลังเลิกเรียนแล้วเราก็เล่นกัน Hk'e k'o, liꞈ hiˉ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o, teˇ geh liꞈ guiˇ ve จนค่ำมืด mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ le. เราไม่เคยดูโทรทัศน์เลย Ngaˬ hui TV kaꞈ maˇ g'a nyi jaw. เราก็เล่นกับเพื่อนตัวเป็นๆ ไม่ใช่เพื่อนทางอินเทอร์เน็ต Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ tehꞈ awˬ chawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ geh liꞈ guiˇ ve โทรศัพท์ hk'aw liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ. เรากระหายน้ำเราก็ดื่มน้ำ Ngaˬ iˉ kaˆ meuꞈ law k'o, iˉ kaˆ dawˬ ve. จากก๊อกน้ำ Iˉ kaˆ laˬ ve aꞈ teˇ pawehˇ tiˉ hk'oˆ dawˬ g'a. ไม่ต้องเป็นขวดบรรจุสวยงาม Hk'e k'o, chi beuꞈ hk'e le awˬ k'aw aꞈ keu leh dawˬ ve maˇ heˆ. เราไม่เคยป่วย Ngaˬ maˇ naˬ jaw. แม้เราจะดื่มน้ำแก้วเดียวกันกับเพื่อนๆ Hk'e k'o, ngaˬ hui laˬ hkehˇ teˇ maˬ tiˉ awˬ chawˇ geh dawˬ kaꞈ, เรากินข้าวเป็นจานๆ ทุกวัน Ngaˬ hui awˬ teˇ geh caˇ ve le hkehˇ hk'aw keu a leh, โดยไม่มีปัญหาว่าจะอ้วนเกินขนาด Hk'e k'o, chu ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. เท้าของเรานี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร Ngaˬ hui ve hkui sheh kaꞈ paˇ haˉ maˇ cawˬ. แม้จะเดินด้วยเท้าเปล่า Hkui nuˆ maˇ g'a tcuhˉ kaꞈ le. Yaꞈ k'aw เราไม่เคยกินอาหารเสริมใดๆ Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ tuˬ daꞈ daꞈ ve maˇ caˇ keu kaꞈ, เพื่อให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้น Ngaˬ hui awˬ g'aˇ daꞈ tuˬ maˇ te kaꞈ, เราประดิษฐ์ของเล่นเอามาเล่นกันเอง Ngaˬ hui liꞈ guiˇ tuˬ chaw a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la leh liꞈ guiˇ ve. พ่อแม่เราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ paw sha. ท่านจึงให้เราแต่ความรัก Awˬ pa awˬ e chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ. พ่อแม่เนี่ยเขาไม่ได้ให้วัตถุกับเรา Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve yuˬ g'a leh shiˉ lai lawꞈ ve maˇ piˇ laˇ. เราไม่เคยมีมือถือ Ngaˬ hui โทรศัพท์ maˇ cawˬ. วิดีโอเกม Ngaˬ hui game liꞈ guiˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. เรามีแต่เพื่อนที่มีตัวเป็นตัวเป็นตน Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ cawˬ ve chi teˇ geh awˬ chawˇ uiˍ tu la ve cawˬ ve. เราสามารถไปเยี่ยมเพื่อนคนไหนก็ได้โดยไม่ต้องนัดกันล่วงหน้า Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ a oˇ yaꞈ nyi teˇ hkui chi teˇ yanˇ ca guiˇ la k'oˆ to maˇ lo hk'a htaˆ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve. ญาติพี่น้องอยู่ใกล้ชิดกัน Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ teˇ geh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve. เราจึงมีเวลากันมากขึ้น Ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ geh yehˇ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. ถ่ายภาพตอนนั้นก็เป็นภาพขาวดำ Awˬ ha htawꞈ ve kaꞈ hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ ve ceh tiˉ cawˬ le oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw. แต่ความจำของเราเนี่ยมันหลากสี Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw tawˇ keu a ve cawˬ laiˉ shiˉ tawˆ la ve yoˬ. คนรุ่นของปู่เนี่ย Ngaˬ ve awˬ puˍ ve awˬ co e htaˇ, ปู่คิดว่าคงจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะ Ngaˬ ve lehˬ awˬ leh meuˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve hehˉ. สมัยของปู่เนี่ยตอนนั้นเชื่อฟังพ่อแม่มากเลย Ngaˬ ve awˬ co e htaˇ k'o awˬ pa e hk'awˇ na puiˉ jaˇ. แล้วคนเก่าคนแก่ๆเขาก็ฟังลูกหลานด้วย Hk'e k'o awˬ pa awˬ e chaw mawˇ chaw kehˉ kaꞈ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'awˇ kaꞈ na ve. เวลาอย่างนี้ โอกาสอย่างนี้ เราไม่มีเวลาที่จะฉวยกลับคืนมาได้อีกแล้ว Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. เพราะฉะนั้นในพระธรรมเอเฟซัส ซึ่งเป็นหัวข้อของการประชุมในครั้งนี้ Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh a ve leh Eˇfeˇsuꞈ ngaˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw, ถ้าหากว่าเราดูนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 16 นะครับ แล้วก็มาดูข้อที่ 17 ข้อที่ 17 บอกว่า เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลา Hk'e k'o ka naˉ 17 awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. แต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. อย่าเป็นคนโง่เขลานี่หมายความว่ายังไง Hk'e k'o chaw kaˬ le, chaw maˇ shiˍ ve chi ความหมายที่อาจารย์เปาโลกำลังเตือนคริสเตียนชาวเอเฟซัสนั้น ว่าที่กำลังดำเนินชีวิตอย่างคนโง่เขลา Hk'e k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. อาจารย์เปาโลบอกว่าให้หยุดในการดำเนินชีวิตแบบโง่เขลาเสีย Hk'e k'o a caˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chaw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le a shaꞈ te teꞈ chehˇ ve chaw jehˇ loˬ. และอย่าใช้ชีวิตแบบโง่เขลาอีกต่อไป Hk'e k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le a shaꞈ taˇ k'awꞈ teꞈ k'ai loˬ. น้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าหมายความว่ายังไง G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi a ma k'oˆ gaˇ ve le. หมายความว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย Oˇ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. ดังนั้นอาจารย์เปาโลก็พยายามเน้นเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 10 ว่า Hk'e k'o Eˇfeˇsuꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve ngaˇ ehˉ 10 awˬ hk'aw teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. ลูกแห่งความสว่างจะต้องไม่ทำอะไรตามใจปรารถนาของตนเอง Hk'e k'o awˬ g'euˆ ve yaˇ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ. อยากจะถามทุกท่านว่าใครเป็นลูกของความสว่างบ้าง ลองยกมือขึ้นสิ Hk'e k'o a shu le ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ k'oˆ ve laꞈ sha ciˉ chi a nyi. ใครเป็นลูกความสว่างบ้าง Awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ laꞈ sha ciˉ chi maˍ a nyi, a shu awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve. ขอบคุณมาก หลายคนไม่ยกก็แสดงว่ายังเป็นลูกของความมืดอยู่ Hk'e k'o laꞈ sheh maˇ chiˇ paˍ law k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ yaˇ le, naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. อาจารย์เปาโลไม่อยากให้เราเป็นลูกของความมืด Hk'e k'o Pawˇluꞈ ngaˬ hui a, Cawˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw maˇ chehˇ tcuh gaˇ-oˬ. ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตยังไงก็ได้ Hk'e k'o oˇ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ hk'e te teꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. โลกไปอย่างไรเราก็ไปตามโลก Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve. กระแสของโลกเป็นยังไงเราก็ไปตามโลก Hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ yuˬ leh oˇ hk'e le a shaꞈ te teꞈ ve. น้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te. ยิ่งข้อ 18 ก็ยิ่งอธิบายว่าอย่าเมาเหล้าองุ่น Hk'e k'o ka naˉ ehˉ 18 maˬ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ bvuhˆ. จะทำให้เสียคน Dawˬ bvuhˆ a laˇ k'o ngaˬ hui chaw maˇ hpehꞈ la. แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ Yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ piˇ. ความจริงหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ คริสเตียนเนี่ยดื่มเหล้าองุ่นได้ไหม Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ hpehꞈ-aw le a. ความจริงในพระธรรม 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 23 Hk'e k'o teˇ Moˉseˍ le ในส่วนนี้ก็บอกว่าให้ดื่มบ้างนะ เพื่อความเหมาะสม เพื่อเป็นผลดีต่อสุขภาพ Ka naˆ 18 awˬ hk'aw, a ciˉ ciˉ dawˬ leh ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ hpehꞈ law k'o, แต่อาจารย์เปาโลก็เตือนไว้อย่าให้ถึงกับเมาเลย Yaꞈ hk'aˇ, Caˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ dawˬ leh bvuhˆ ve teˇ hkeh taˇ hpehꞈ piˇ. ไม่ได้หมายความว่าพอเลิกประชุมนี้เราก็ไปซื้อกันดื่มได้ Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ aˉ leh hpehˇ a law k'o, k'ai leh ca tawˆ vuiˬ dawˬ e k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. คงไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เจตนาของอาจารย์เปาโล Hk'e k'o, chi ve Caˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve maˇ heˆ. เพราะว่าจะทำให้เสียคน A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw hk'e le maˇ hpehꞈ le. เสียคนหมายความว่าสูญเสียเงินเปล่าๆ Hk'e k'o, chaw maˇ hpehꞈ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui dawˬ ve cawˬ hpu peuˬ ve ceh yoˬ. ชีวิตก็ตกต่ำลง Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ nehˬ yaꞈ e hpawˇ teˇ chehˇ ve le. เหมือนกับบุตรน้อยที่หลงหาย Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve hk'e le. แต่พระคัมภีร์ก็แปลคำนี้หมายความอื่นๆด้วย Hk'e k'o, chi ve teˇ tawn caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. เช่น ชอบเป็นนักเลง Hk'e k'o, a ma hk'aw hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ca yaꞈ daꞈ gaˇ ve nyi ma le. ประพฤติชั่ว Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve. ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลมาจากการเมาเหล้าองุ่น Hk'e k'o, chi teˇ g'uiˬ chi hk'aw maˇ hpehꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ. กษัตริย์โซโลมอนก็ได้เตือนเอาไว้ว่า Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. บุคคลที่รักความเพลิดเพลินจะเป็นคนยากจน Hk'e k'o, a shu leh pehˬ-awˬ viˉ a cehˇ g'aꞈ yuˬ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. บุคคลที่รักเหล้าองุ่นและน้ำมันจะไม่มั่งคั่ง Hk'e k'o, ngaˬ hui tzuhˬ bvuhˆ ve htaꞈ dawˇ cawˇ law k'o, ngaˬ hui paw sha ve k'oˆ ve cawˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. อันนี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 21 ข้อ 17 Hk'e k'o, Tawˇ naˉ liꞈ 21 ka naˆ 17 awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. และอีกตอนหนึ่งในสุภาษิตบทที่ 31 ข้อที่ 6 Hk'e k'o, Tawˇ naˉ liꞈ 31 ka naˆ 6 maˬ awˬ hk'aw, จงให้สุราแก่ผู้ที่กำลังพินาศ Hk'e k'o, ngaˬ hui tzuhˬ chaw luˬ shiˆ ve htaꞈ tawˍ piˇ-oˆ. และน้ำองุ่นแก่ผู้ที่ทุกข์ใจอย่างขมขื่น Hk'e k'o, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve cawˬ nyi ma hpehꞈ bawˬ jaˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ tawˍ piˇ. คำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณ Hk'e k'o, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve a chi หมายความว่าให้เติมให้เต็ม Hk'e k'o, chi ve chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui hk'a biˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ. หรือว่าความหมายว่าอาจจะอยู่ใต้อำนาจก็ได้ Hk'e k'o, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ law k'o, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve. หรืออยู่ในการควบคุมก็ได้ Hk'e k'o, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui อาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบว่าการเมาเหล้าองุ่นเนี่ยกับการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มันต่างกัน Hk'e k'o, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi peuˬ daꞈ ve yoˬ. คือคนที่เมาเหล้าองุ่นก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเหล้าองุ่น Hk'e k'o, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˆ chehˇ law k'o, oˇ ve chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ a ve oˇ ve hawˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve le. แต่คนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณ Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ law k'o, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. ดังนั้นเราจะต้องไม่อยู่ใต้อิทธิพลของเหล้าองุ่นต่อไป Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, oˇ hk'e ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui tzuhˬ bvuhˆ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ ve awˬ hawˉ ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ. ซึ่งจะทำให้เราเสียคนเปล่าๆ A ma te le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ shu hpawˇ ceh le. ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า Oˇ hk'e awˬ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ hiˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีสติปัญญา Oˇ ve chi awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le a shaꞈ teꞈ teꞈ tuˬ. วันนี้เกือบไม่ได้ฉวยโอกาสที่จะมาเรียนรู้พระวจนะแล้ว Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a laˬ hkuiˉ k'o maˇ g'a-oˬ. ถ้าแผ่นดินไหวแล้วก็เราเสียชีวิตไป Miˬguiˬ hiˆ ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a shu puiˉ law k'o, ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าก็ได้เตือนสอนเราในค่ำคืนวันนี้ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ. ให้เราแสวงหาพระเจ้า Ngaˬ hui G'uiˬsha ca tuˬ, ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราฝืนใจ Oˇ ve chi ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ leh g'aꞈ ca ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. แล้วก็ไม่ใช่เป็นการขอร้องด้วย Oˇ ve chi lawˬ hkawˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha g'aꞈ ca ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. แต่เป็นคำสั่งให้แสวงหาพระเจ้า Oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca loˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca loˬ. จึงขอให้พระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh gaˬ la ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง Nawˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. พี่น้องจะต้องจัดการเวลาในการดำเนินชีวิตให้ดี Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ hk'awꞈ veh yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. พี่น้องจะต้องใช้เวลาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและก็ผู้อื่น Ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ veh yuˬ leh shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. พี่น้องจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นบาป Ngaˬ hui venˇbaˆ aꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. อย่าปล่อยให้กระแสสังคมพาเราไปในทางที่ผิด Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha vuiˇ k'ai tuˬ ve aꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. พี่น้องจะต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hiˇ shiˍ leh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. ใช้เวลาในการแสวงหาพระเจ้า Awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ, และก็ทำความดี daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ. ดังนั้นเอเฟซัสซึ่งเป็นหัวข้อในการประชุมในปีนี้ Eˇfeˇsuꞈ ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˇ awˬ taw tcuh hk'aw lonˉ tehˬ a ve le. เตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลา Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aꞈ. ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางที่ดี Oˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ veh yuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon, และให้เวลาทั้งหมดที่เรามีถวายเกียรติแก่พระเจ้า Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ a sheˍ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. พี่น้องต้องฉวยโอกาส Ngaˬ hui awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a veh yuˬ ve g'a vuiˬ hk'awꞈ ve yoˬ. อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป Ngaˬ hui chi aꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. พี่น้องจะไม่มีโอกาสใช้โอกาสอีก Ngaˬ hui hpehˇ baˬ law k'o ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ. ถ้าพี่น้องยังคงเมาเหล้าองุ่น Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui tzuhˬ bvuhˆ chehˇ law k'o, ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้อง Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chehˇ piˇ-oˆ. ขอให้พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้อวยพรพี่น้องและครอบครัว G'uiˬsha geh biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ. ให้มีกำลังที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ. ในค่ำคืนวันนี้ Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ผมจะพูดในนามคณะผู้บริหารสภาคริสตจักร Ngaˬ awˬ to Htaiˇ สภา ve awˬ ta tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน Ngaˬ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. ได้มีสันติสุข มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Ha lehˬ dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ la piˇ. รักพระเจ้าให้มาก G'uiˬsha maˇ chaweh maˇ chaweh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ maˇ la piˇ. ขอให้ชีวิตของแต่ละท่านเป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า Ngaˬ hui a shaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. ขอพระเจ้าอวยพระพร G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. ขออธิษฐานด้วยกันครับ Teˇ geh bon lawˬ-a. ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ข้าทั้งหลายขอสรรเสริญพระนามของพระองค์ ขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่สอนให้ข้าทั้งหลายได้ฉวยโอกาสในการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าให้มารซาตานมาครอบครองชีวิตของข้าทั้งหลาย ขอทรงโปรดฉวยข้าพระองค์ไว้ ดึงข้าพระองค์ออกมาจากซาตาน เพื่อว่าข้าพระองค์จะเป็นของพระองค์ตลอดไป อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.